Heiðarlegur. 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 Grár. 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 Bjóða. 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 Renewum. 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 Anta. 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 Eigandi. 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 Baka. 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 Hvergi. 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 Vestur. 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 Skrýmsli. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Grár. Grár. Bjóða. Bjóða. Renewum. Renewum. Enda. Enda. Eigandi. Eigandi. Baka. Baka. Hvergi. Hvergi. Vestur. Vestur. Skrýmsli. Skrýmsli. Hækka. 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 Krukku. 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 Telja. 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 Halda. Halda. Halda.
Halta. Heil. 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 Tilgangur. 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 Gras. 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 Silfur. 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 Uppspretta. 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 Svipað. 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 Hækka. Hækka. Kröku. Kröku. Telja. Telja. Halda. Halda. Heil. Heil. Tilgangur. Tilgangur. Gras. Gras. Silfur. Silfur. Uppspretta. Uppspretta. Svipað. Svipað. Skíði. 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 Framkvæma. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Leiðtogi. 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 Gleðinlegur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Tapa. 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 Hörmung. Hörmung.
Hörmung. Hörmung. Brut. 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 Erlendis. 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 Skíði. Skíði. Framkvæma. Framkvæma. Bankaðu á. Bankaðu á. Leiðtogi. Leiðtogi. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ein leið. Ein leið. Tapa. Tapa. Hörmung. Hörmung. Brút. Brút. Erlendis. Erlendis. Ásamt. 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 Gera. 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 Tímaritið. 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 Efni. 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 Bundin. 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 Mistakast. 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 Sjálfstæði. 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 Verkfall. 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 Vængur. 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 Skrifstofa. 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 Ásamt. Ásamt. Gera. Gera. Tímaritið.
Tímaritið. Efni. Efni. Bundin. Bundin. Mistakast. Mistakast. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Verkfall. Verkfall. Vængur. Vængur. Skrifstofa. Skrifstofa. Tökkling. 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 Kjúklingur. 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 Öfund. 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 Aðdáandi. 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 Setningu. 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 Bráð. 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 Sauðfé. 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 Skófur. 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 Rigning. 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 Pop. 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 Tökkling. Tökkling. Kjúklingur. Kjúklingur. Öfund. Öfund. Aðdáandi. Aðdáandi. Setningu. Setningu. Bráð. Bráð. Sauðfé. Sauðfé. Skófur. Skófur. Rigning. Rigning. Popp. Popp.
Umönnun. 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 Hægur. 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 Kex. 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 Aðskilja. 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 Armur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Umslag. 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 Elskaðir. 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 Frí. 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 Umönnun. Umönnun. Hægur. Hægur. Kex. Kex. Aðskilja. Aðskilja. Armur. Armur. Halda áfram. Halda áfram. Umslag. Umslag. Elskaðir. Elskaðir. Frí. Frí. Berg. Berg. Bíta. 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 Hótel. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gler. Gler. Gler.
Gler. Fortjald. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Alin. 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 Titit. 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 Neita. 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 Klárt. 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 Pita. Pita. Hotel. Hotel. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gler. Gler. Fortjald. Fortjald. Átta sig á. Átta sig á. Alin. Alin. Títill. Títill. Neita. Neita. Klárt. Klárt. Bátur. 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 Hrópa. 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 Auka. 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 Ennþá. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Stríð. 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 Metra. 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 Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Frelsi. Reiðufé. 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 Ákveða. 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 Bátur. Bátur. Hrópa. Hrópa. Auka. Auka. Ennþá. Ennþá. Í uppnámi. Í uppnámi. Stríð. Stríð. Metra. Metra. Frelsi. Frelsi. Reiðufé. Reiðufé. Ákveða. Ákveða. Grínisti. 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 Ís. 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 Lána. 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 Aftur. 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 Fáir. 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 Flugfélag. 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 Blindur. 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 Trúa. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Fylgja. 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 Grínisti. Grínisti. Ís. Ís. Lána.
Lána. Aftur. Aftur. Fáir. Fáir. Flugfélag. Flugfélag. Blindur. Blindur. Trúa. Trúa. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Fylgja. Fylgja. Ótrúlegt. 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 Þótt. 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 Framleiða. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Avenue. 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 Reglulega. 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 Orka. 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 Ræðu. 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 Hátíð. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Þótt. Þótt. Framleiða. Framleiða. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Avenue. Avenue. Reglulega. Reglulega. Orka. Orka. Ræðu. Ræðu. Hátíð. Hátíð. Benda til. Benda til.
Kvorki. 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 Flugmaður. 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 Frekar. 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 Keira. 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 Bjarla. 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 Beta. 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 Námskeið. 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 Þó. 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 Fullkomin. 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 Leiðari. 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 Hvorki. Hvorki. Flugmaður. Flugmaður. Frekar. Frekar. Keira. Keira. Bjarla. Bjarla. Beita. Beita. Námskeið. Námskeið. Þó. Þó. Fullkomin. Fullkomin. Leiðari. Leiðari. Diva. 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 Keisari. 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 Þögn. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Hitastig. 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 Léttvæg. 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 Sannarlega. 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 Hestur. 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 Sterkan. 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 Orsök. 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 Diva. Diva. Keisari. Keisari. Þögn. Þögn. Saga. Saga. Hitastig. Hitastig. Léttvæg. Léttvæg. Sannarlega. Sannarlega. Hestur. Hestur. Sterkan. Sterkan. Orsök. Orsök. Tónlistarmaður. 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 Mið. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. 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 Vindur. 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 Tungumál. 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 Hjarta. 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 Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Spegill. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Mið. Mið. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Til. Til. Vindur. Vindur. Tungumál. Tungumál. Hjarta. Hjarta. Vísindaleg. Vísindaleg. Spegill. Spegill. Nú þegar. Nú þegar. Samúð. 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 Lúa. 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 Ford. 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 Demantur. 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 Sent. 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 Flucht. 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 Thunglinti. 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 Þreyttur. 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 Skyndilega. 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 Busta. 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 Samúð. Samúð. Lúa. Lúa. Ford.
Ford. Demantur. Demantur. Sent. Sent. Flucht. Flucht. Þunglindi. Þunglindi. Þreyttur. Þreyttur. Skyndilega. Skyndilega. Bursta. Bursta. Alþjóðlegt. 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 Meðaltal. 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 Fjársjóður. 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 Skemmtilega. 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 Dómari. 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 Tilraun. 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 Ljúga. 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 Mikið. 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 Frábær. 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 Snjallt. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Meðaltal. Meðaltal. Fjársjóður. Fjársjóður. Skemmtilega. Skemmtilega. Dómari. Dómari. Tilraun. Tilraun. Ljúga. Ljúga. Mikið. Mikið. Frábær. Frábær. Snjallt. Snjallt.
Útskýra. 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 Heiðarleiki. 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 Klassískur. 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 Strand. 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 Kaffihús. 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 Mála. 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 Bambus. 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 Skin. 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 Flytjanlegur. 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 Tækni. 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 Útskýra. Útskýra. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Klassískur. Klassískur. Strönd. Strönd. Kaffihús. Kaffihús. Mála. Mála. Bambus. Bambus. Skin. Skin. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Tækni. Tækni. Draugur. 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 Gráðugur. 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 Show. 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 Ringgrás. Ringgrás. Ringgrás.
Hringrás. Stúdíó. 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 Á. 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 Formi. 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 Sæti. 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 Heiðursmaður. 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 Ráðleggja. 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 Draugur. Draugur. Gráðugur. Gráðugur. Sjó. Sjó. Hringrás. Hringrás. Stúdíó. Stúdíó. Á. Á. Formi. Formi. Sæti. Sæti. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Ráðleggja. Ráðleggja. Jarða. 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 Brána. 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 Mínus. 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 Sjúklingur. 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 Meðal. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bakari. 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 Tré. Tré.
Tre. Tre. Hekk. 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 Menka. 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 Jarða. Jarða. Brána. Brána. Mínus. Mínus. Sjúklingur. Sjúklingur. Meðal. Meðal. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bakari. Bakari. Tré. Tré. Hæll. Hæll. Menga. Menga. Borð. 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 Slys. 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 Þjálfari. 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 Keðja. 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 Cross. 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 Veðurfar. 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 Inni. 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 Núverandi. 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 Þota. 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 Íta. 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 Borð. Borð. Slys. Slys. Þjálfari.
Þjálfari. Keðja. Keðja. Kross. Kross. Veðurfar. Veðurfar. Inni. Inni. Núverandi. Núverandi. Þota. Þota. Íta. Íta. Gosið. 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 Kenna. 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 Leiðtogafundi. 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 Banka. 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 Vöxtur. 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 Menning. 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 Fylla. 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 Leikhús. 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 Styttu. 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 Vináttu. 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 Gosið. Gosið. Kenna. Kenna. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Banka. Banka. Vöxtur. Vöxtur. Menning. Menning. Fylla. Fylla. Leikhús. Leikhús. Styttu. Styttu. Vináttu. Vináttu.
Fatlara. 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 Endurvinna. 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 Þungur. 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 Staðreynd. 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 Brenna. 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 Stela. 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 Borgarstjóri. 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 Eyðileggja. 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 Veltu. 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 Frjósum. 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 Fatlara. Fatlara. Endurvinna. Endurvinna. Þungur. Þungur. Staðreynd. Staðreynd. Brenna. Brenna. Stela. Stela. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Eyðileggja. Eyðileggja. Veltu. Veltu. Frjósum. Frjósum. Umferð. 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 Dómi. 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 Stöð. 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 Dalur. Dalur. Dalur.
Dalur. Bókasafn. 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 Meðan. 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 Vegna. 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 Gjöf. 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 Belti. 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 Spilla. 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 Umferð. Umferð. Dómi. Dómi. Stöð. Stöð. Dalur. Dalur. Bókasafn. Bókasafn. Meðan. Meðan. Vegna. Vegna. Gjöf. Gjöf. Belti. Belti. Spilla. Spilla. Skemmtun. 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 Milljónir. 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 Einfalt. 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 Vandræði. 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 Mynd. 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 Mila. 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 Maila. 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 Jörð. Jörð.
Jörð. Jörð. Manna. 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 Fara. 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 Skemmtun. Skemmtun. Milljónir. Milljónir. Einfalt. Einfalt. Vandræði. Vandræði. Mynt. Mynt. Míla. Míla. Mæla. Mæla. Jörð. Jörð. Manna. Manna. Fara. Fara. Blöytur. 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 Stormur. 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 Strax. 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 Varla. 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 Skipulag. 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 Athuga. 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 Biðja. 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 Góðgerðarstarf. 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 Átt. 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 Stigi. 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 Blöytur. Blöytur. Stormur. Stormur. Strax.
strax. Varla. Varla. Skipulag. Skipulag. Athuga. Athuga. Biðja. Biðja. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Átt. Átt. Stigi. Stigi. Byrðast. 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 Athöfn. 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 Gangstétt. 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 Erfitt. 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 Svæði. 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 Sími. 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 Æðislegt. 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 Trommur. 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 Sérstakt. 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 Svindla. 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 Byrðast. Byrðast. Athöfn. Athöfn. Gangstétt. Gangstétt. Erfitt. Erfitt. Svæði. Svæði. Sími. Sími. Æðislegt. Æðislegt. Trommur. Trommur. Sérstakt. Sérstakt. Svindla. Svindla.
stíl. Önd. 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 Matræði. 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 Setning. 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 Höfuðborg. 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 Leiða. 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 Óhreint. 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 Hugur. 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 Hraði. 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 Diva. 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 Stil. Stil. Önd. Önd. Matræði. Matræði. Setning. Setning. Höfuðborg. Höfuðborg. Leiða. Leiða. Óhreint. Óhreint. Hugur. Hugur. Hraði. Hraði. Dýfa. Dýfa. Mótmæla. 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 Vekkur. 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 Alvöru. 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 Hált. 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 Prósent. Prósent.
Prósent. Prósent. Byrja. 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 Hraður. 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 Visku. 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 Niðurstaða. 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 Herra. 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 Mótmæla. Mótmæla. Vekkur. Vekkur. Alvöru. Alvöru. Hált. Hált. Prósent. Prósent. Byrja. Byrja. Hraður. Hraður. Visku. Visku. Niðurstaða. Niðurstaða. Herra. Herra. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Samfélag. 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 Flugvöllur. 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 Byssu. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Verða. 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 Festi. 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 Píanóleikari. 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 Hlutfall.
Hlutfall. Hlutfall. Hlutfall. Framtíð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Samfélag. Samfélag. Flugvöllur. Flugvöllur. Byssu. Byssu. Í staðinn. Í staðinn. Verða. Verða. Festi. Festi. Píanóleikari. Píanóleikari. Hlutfall. Hlutfall. Framtíð. Framtíð. Uppgötva. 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 Ríkisborgari. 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 Fjórðungur. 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 Þjófur. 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 Klíantur. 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 Heimurinn. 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 Kvöldmatur. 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 Vissulega. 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 Meiða. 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 Tefja. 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 Uppgötva. Uppgötva. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fjórðungur. Fjórðungur. Þjófur. Þjófur.
Klientur. Klientur. Heimurinn. Heimurinn. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Vissulega. Vissulega. Meiða. Meiða. Tefja. Tefja. Suðurhluta. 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 Langt. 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 Síðan. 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 Norður. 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 Turn. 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 Ljótt. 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 Guð. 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 Kerfi. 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 Skáldskapur. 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 Píramída. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Langt. Langt. Síðan. Síðan. Norður. Norður. Turn. Turn. Ljótt. Ljótt. Guð. Guð. Kerfi. Kerfi. Skáldskapur. Skáldskapur. Píramída. Píramída. Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Dagatal. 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 Áhrif. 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 Átak. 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 Lágt. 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 Myndarlegur. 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 Einmana. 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 Hjálm. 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 Vinna. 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 Ráðgáta. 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 Fangelsi. Fangelsi. Dagatal. Dagatal. Áhrif. Áhrif. Átak. Átak. Lágt. Lágt. Myndarlegur. Myndarlegur. Einmana. Einmana. Hjálm. Hjálm. Vinna. Vinna. Ráðgáta. Ráðgáta. Blása. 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 Borga. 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 Fest. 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 Fjarlægð. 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 Skipun. Skipun.
Skipun. Skipun. Keppni. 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 Skrifborð. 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 Heilsa. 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 Austur. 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 Ski. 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 Blása. Blása. Borga. Borga. Föst. Föst. Fjarlægð. Fjarlægð. Skipun. Skipun. Keppni. Keppni. Skrifborð. Skrifborð. Heilsa. Heilsa. Austur. Austur. Ský. Ský. Röð. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Rött. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ryðja. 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 Hverfa. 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 Stutt. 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 Dyrst. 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 Sjastniðin.
Sjastniðin. Sjastniðin. Sjastniðin. Ytri. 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 Röð. Röð. Fyrir utan. Fyrir utan. Rött. Rött. Annað hvort. Annað hvort. Rifja. Rifja. Hverfa. Hverfa. Stutt. Stutt. Dýrst. Dýrst. Sjastniðin. Sjastniðin. Ytri. Ytri. Endurnotkun. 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 Gröf. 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 Almennt. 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 Rólegur. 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 Máttur. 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 Aðgerð. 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 Haf. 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 Flug. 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 Byggir. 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 Liðið. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Gröf. Gröf. Almennt. Almennt. Rólegur. Rólegur.
Máttur. Máttur. Aðgerð. Aðgerð. Haf. Haf. Flug. Flug. Byggir. Byggir. Hliðið. Hliðið. Lest. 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 Vel. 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 Heppni. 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 Heila. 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 Búast. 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 Sal. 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 Skoðun. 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 Sovandi. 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 Fótbolti. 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 Hreyfing. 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 Lest. Lest. Vel. Vel. Heppni. Heppni. Heila. Heila. Búast. Búast. Sal. Sal. Skoðun. Skoðun. Sofandi. Sofandi. Fótbolti. Fótbolti. Hreyfing. Hreyfing. Öld. Öld. Öld.
Öld. Pennavinur. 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 Flugvél. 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 Bekkjarfélagi. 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 Þakk. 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 Rusl. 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 Fauna. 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 Kór. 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 Tegund. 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 KM. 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 Öld. Öld. Pennavinur. Pennavinur. Flugvél. Flugvél. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Þakk. Þakk. Rusl. Rusl. Fána. Fána. Kór. Kór. Tegund. Tegund. KM. KM. Kennari. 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 Kostnaður. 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 Hoppa. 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 Útsýni. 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 Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Andaðu. Undra. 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 Múrsteinn. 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 Vaskur. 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 Útlendingur. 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 Því. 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 Kennari. Kennari. Kostnaður. Kostnaður. Hoppa. Hoppa. Útsýni. Útsýni. Andaðu. Andaðu. Undra. Undra. Múrsteinn. Múrsteinn. Vaskur. Vaskur. Útlendingur. Útlendingur. Því. Því. Dýrmætur. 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 Breiður. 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 Vista. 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 Björt. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Skýrsla. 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 Reynsla. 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 Flóð. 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 Álfur.
Álfur. Álfur. Álfur. Lögfræðingur. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Breiður. Breiður. Vista. Vista. Björt. Björt. Íttu á. Íttu á. Skýrsla. Skýrsla. Reynsla. Reynsla. Flóð. Flóð. Álfur. Álfur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fagna. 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 Alltaf. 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 Fyrirgefa. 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 Hlut. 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 Þakka. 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 Uppskeru. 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 Jarðskjálfti. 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 Leið. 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 Meðlimur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Fagna. Fagna. Alltaf. Alltaf. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hlut. Hlut.
Þakka. Þakka. Uppskeru. Uppskeru. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Leið. Leið. Meðlimur. Meðlimur. Skammast sín. Skammast sín. Stöng. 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 Nema. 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 Segura. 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 Postkort. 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 Munur. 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 Hefðbundin. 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 Verski. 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 Fitu. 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 Vetur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Stöng. Stöng. Nema. Nema. Sigra. Sigra. Póstkort. Póstkort. Munur. Munur. Hefðbundin. Hefðbundin. Verski. Verski. Fitu. Fitu. Vetur. Vetur. Skiptast á. Skiptast á. Baðherbergi. Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Raflaða. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Samskipti. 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 Leyfa. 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 Ósk. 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 Tól. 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 Skipstjóri. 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 Mannfjöldi. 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 Aska. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Raflaða. Raflaða. Hér að neðan. Hér að neðan. Samskipti. Samskipti. Leyfa. Leyfa. Ósk. Ósk. Tól. Tól. Skipstjóri. Skipstjóri. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Aska. Aska.